Morigereria nigo bono omokarani bwechae nabo igo montereba bwegari ye factory ya Gianchore baikigwa asegeta sene kya banyanyimbo kya Nyamira nabaremi bechae na kurikia oroboti maiga yo konyorekana kobaroro ase okunachwa wechikiro enuguta yebose chikiro eyamo nukutaisano naibere ase egunia eyamo yechae maiga yo kuriekergo kyo seneta ase county yo korenta eratiri chingaki abakarani abo barenge korenga echae ase etundubari yo ya abomondo nonyarabo nigo bono abaremi bagendera korenga echae yabo maiga yeratiri engao kukiwase ensemeyo naboigo esagasaga yarengawo gokea murikito Steven Nyariki nwarenga sayo utumanya senchera yobwikirano Liberera litindi nigo lyabwatanse ase tundubari ya bomondo yo kopimera inse factory ya Gianchore mega yomokarani naboigo montereba koseriwa gotiga korenga echae mega yo kuriekero kyo boseneta ase county ya Nyamira moskecheremia migosi gochanera tiriae ase banyoranga nigo yabwate etobauti echikiro enoti nugutaisano na ibere igenta bakarani abo basinywa kwerera ngangai chikire cyo chikogenda iyo 9.1 Venga, ¿qué? I have 0.7 difference of 0.7. Todo el chiquiro isano, taibo. Kero tu achagete kubetana na bono spisa babira bereo. Ngonyo kuchenje bare ngonyo kusukature. Ndori kubarwani segi ntora abarwani boni. Taibo. Pati ntuta geti ko lero umuremi oyiberu ekiro no aneyemo. Taibo. Digo, lero aga difference asanti at least tu atemirenga aga difference karega naga sinyoni konye ekere ibintu bito bitare ngororo angaga echikiro bune chikwa uchikiro isana asa barimi bali babwatoboro bonene nigo babetereria ase bana ali omokarani nabo igo montereba bwegari eyo ya matoriti so babaira goika ase getuo kya banyanyimbo kya Nyamira ase barika oropoti bene Nonya nigori berariti indi nigori abwata segetuo ekyo ky'abanyimbo kya Nyamira ekero chinsemo ibere cyumerana na kwanga koiwana na kubwataka no gotabaroro babaria bakorenga echae inse yegetabo kya Weights and Measures Authority abo bataikirana eryo korenga chinseme chibere ase abetelio botineri bwe getaseni ekyo gotigarane chiratiri chibere eryo korigereria ngaki barachi gosonsora engwane yuo ebe safe sira mocho mote no mweshi mote pambane yes mkubwa anasema tuko na hapa migozi anasema tiri wakulima si migozi ni wakulima nyonigo factory ya Gianchore yabwatoke gari ngao sechinsa ya mugaso ya chakorenge chae hasabarimi konyora baria baturwaniwa konyora batararenge chae yabo Steven Nyariki Mbonde Ensoko TV tundubari ya bomondo West Mogrango county ya Nyamira